Hej, ullumikkut decembarip ulluisa pingajuat. Suliffeqarfinni juulli aallakaatinnerani pulaagassarput tassaavoq Unik. Iseriartigit. 2010-mi tigunnikuuarput, taava nioqqutigivut assigiinngitsut, smykkit, stoffit, nuersagassat, assassornermut tunngasut, tamalaallu. Taava sulisut aalajangersimasut massakkut oqarutta, fastit, tallimaavugut, ilinniartoqartussaavugut aamma. Taavalu saniatigut sulisartunut aamma sulisoqarluta. Suliffeqarfissinni juullilernera qanoq malugisarpisiuk? Ulapaarfioqaaq, ulapittaqaagut, juullimi pisiniat amerlasarnermik, taava piareersartut, taavalu ulapinnerpaajusarpugut. Freersinnaanngilagulluunniit, feriarsinnaanngilagulluunniit ulapittagaratta. Decembari qaammatinit allanit qanoq allaanerusartigiva? Tassa pilersaarusiortuaannarpugut. Pilersaarusiornitsinni soorunami aamma pisisartut aningaasartuuteqartaqimmata aamma neqerooruteqarneq aallartittarpoq. Taamaalilluta aamma uagut tunniusseqalaartarpugut pisisartutsinni. Ja. Oqaatigivarsi ulapittaqalisi, kisianni immaqa oqaluttuarisinnaavisi qanoq ulapitsigisarpisi? Ulapittaqaagut, allaat ulapittagaaratta pausersinnaanngilagulluunniit, ulloqeqqarsinnaanngilagulluunniit, soorlu tamakkulluunniit piffissaaruffigisarpagut, inuukkaangat isipallu, tamusipallu, aneqippallu, soorlu taamatut tassa ulapitsigisarpugut. Suut akiginerpaavisigit? Taava ukua akiginerpaajusarpavut, soqutigineqartorujussuit Georg Jensenikkormiut assigiinngitsut, satsiuttut taasinnaavavut kisianni tamarmik soorunami immikkut pisiarineqarsinnaasarput, katersorneqarsinnaasut. Taakku nuannarineqartorujussuusarput. Soormita taakku? Tassa kvalitetigillutillu taavalu aamma atanertoorujussuullutik pitsaasumik suliarineqarnik kusanarlutillu. Ukiorpassuillu ataavartuullutik. Ja. Illit immaqa angitinik tulluarnerisi, aa? Ja, tassa nalunaaquttat Jaguarit Festinallu aamma, taakkua pilerinartuaannartuupput taavalu tunisinerpaasarlutik taakkuninnga. Taava aamma eqqaarusuppara nutaanik julekortinik peqalernikuuvugut nutaarsiassat oqaluttuassartaqarput. Taakku aamma peqarneq ajoratta taava pininnikuuvugut juullikkut pilluaqqussutissat. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa una oqaluttuassartarivaa piginneqatima Miitip uigaluata qiortagai, uummataasaaqqat, kalaalerpaluttunik ilusilersukkat kortiliarinikuuai. Kusanaqaat. Suleqatigiillisi qanoq juullilernera malugisarpisi? Juullilernera malugisarparput soorlu ulapaaraluarluta aamma oqaloqatigiinnerulaarluta suna iluatsinnerusinnaava, suna aaqqitassaava, imaluunniit sulisuut qanoq ippat, ilasariaqarpaat, aaqqiipallattariaqarpugut, imaluunniit nioqqutissat tikippata sulinerusariaqarpugut, soorlu tamakku aaqqissuuttarpugut. Pinnersarnerimmi assigisaallu suleqatigiillisi qanoq ittarpisi? Tassa aamma isumaqatigiittarpugut, qaqugu pinnersaassuugut, ullaakkut takkutsiarluta, ataatsimoorluta, juullerpaluttumik appilluta, pinnersaarujoortarpugut ikasalaartarluta nuannisarluta. Suu. Ukioq manna decembarinit allanit allaanerusoqalaassava? Tassa allaanerusoqalaartuaannarpoq. Massakkut nutaartaqarpugut assersuutigiinnarlugu kuultit seriani taasarpugut diamantini ineriartortinneqarsinnaasut. 14 karatit pigigatsigit massakkut 8 karatinik peqalernikuuvugut assersuutigiinnarlugu aamma suna tamarmi naleqartarami. Kuultillu akitsoriartorlugit taava suut naleqqunnerusut pisinianut aamma tulluarsartarpugut. Ukioq manna taamaaliorpugut. Unikkimi juullimi pilluaritsi.